Pak, kito tahu kabar anak kito keno itu cak mano, Pak? Kapan, Pak? Malam jam 3.30. Subuh, Pak, ya? Siapo tu yang nelpon, Pak? Dari pihak rumah sakit. Pihak rumah sakit. Ngabari kalau anak kito lah di rumah sakit, ya, Pak? Heeh. Masalahnya kan aku dak nanya juga. Heeh. Ada di kelancaran, ya. Heeh. Langsung aku menuju ke rumah sakit. Kiro-kiro, Pak, yang mujahnyo itu didugo siapo lah, Pak? Nah, itu ya, yang jelas tuh dia juga belum kenal. Kalau namanya belum tahu. Tempat dia galak duduk di situ, yang di situ, yang tahu dengan dia. Kalau dia belum tahu. Itu kiro-kiro kawannyo dewek apo gara-gara apo, Pak? Wah, kan kawan dewek. Ya, dia juga belum tahu, sudah aku sebut tadi, belum kenal. Ini kenalnya, wong yang kenal itu ialah wong yang galak, dia galak duduk di situ. Di lokasi itu kan. Nah, di bagian mano, Pak? Bagian dada. Berapo lubang itu? Lubang. Lubang. Yang enggak banyak, oh, dapat pegangan yang namanya. Iya, sedih kadang jauh yang itu. Saat ini keadaan korban cak mano, Pak? Hah? Keadaan korban cak mano? Ya, normal. Artinya sadar lah dari awal kejadian. Cuma kalau diajak ngomong tuh masih bisa, Pak, ya? Insya Allah. Tanggapan. Dirawat di mana? Kasih.